gisik ka·tong gimikchi anga rimchaksona gita kusi ong·bea. Ia somoini bako gamchatgipa somoirangko gale. Rang jadrenganirang, duk ong·anirang, mikchi ong·anirang an·chingni area-ona soka. Spatria Sangma, Saint Peter's-ni chatro ong·achim, ia bi·sa UKG-o poraiengachim, aro UKG C section-ni class monitor-ba ong·achim. Bi·sade bilongen namachim, aro porainaba gisik nangachim. Ma·pade bilongen gisik nange ia bi·sako poraiatengachim, aro song chelaoba regular ong·e school-ona sokatengachim. Ia bi·sarang sakgniba uamangni noktangni ka·dongani aro area-ni gam ong·achim. Uamangni siani, uamangni noktangni dal·begipa gi·mani ong·a. Government ia sakgni bi·sarangna kakket michalko ra·e on·na nanga. Aro noktangni gi·maniko make up ka·na man·jaoba, noktangna kra gita compensation-rangko on·e uamangko dakchakna nanga. An·chingna ia bi·sarang sakgni gi·maha, aro ia a·gilsako uamangko man·pilani dongjaha. Indiba mikkangchi indakgipa dukni obostarang ong·aniko an·ching chambengna nanga. Government ia rong salgipa garirangni overload-ko aro speed-ko check ka·na system-ko ra·bana nanga. Dongimin niamrangko pie, manderangni janggina kenanirangko ra·bae business ka·na darangnaba on·na nangja. Bajarrango aro school donggipa biaprango speed breaker-rangko donna nanga. Bi·sarangni school re·ani aro re·bapilani somoirango dal·gipa garirangna no entry-ko donna nanga. Dumper garirangko walosan watna nanga. Rong salgipa garirangna maximum load-ko tikae niamko ra·bana, aro saoba niamko piode. Nanga. Da·alona Purakasia gita ro·ong salna man·jawa. School somoio salna man·jawa. Heavy load-ko dontongatna nanga. Government-na heavy load-ko dontongatna nanga, ian skanggipa ong·enga. Gnigipa, dos dakgipa exporter-rangko niamo pangchake law and order-ni gita bichal ka·na nanga. Rake, we condemn. Kakket bichalko. Cha·bokako. Cha·bokako. We want justice. We want justice. Justice! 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 We want justice! Bijalko! We want justice! We want justice! We want justice! Kakket Bijalko! Kakket Bijalko!